Jallallakipan sañäni ukhamax jilanaka kullakanaka, ukhamat arxat'askaraktan, jichhür amt'askipana, Día de la Revolución Agraria Comunitaria, ukhamat amt'awayxapxi, tata Evo Morales, jupaw ukham maranakat utt'ayawayxarak, ukhamat amt'atäxañanakasaw. Tierra y territorio, jiwasankiw sasina qhipanakasampi, nayrja pachanakax achachila, awichunakasax uraqinïchisanxay, kunapachatix patronanakax mantantakataynax uraqixaw sapxatayna jupanakampi, pero janiya uraqipäkatayntix, jiwasan uraqisaskataynay, jichha uka uraqinakasxa qhispiyasxapxañanakasay, ukat yaqhipanakax amuyt'apxarakampi, aka INRA uksampix kamsañch munasipkakistu, gobierno uksankirinakaxa, hasta uraqisa, gobiernonkaspas jay ukhamakixañ munxarak ukanakaw anaskïkit sasin. Pero ukampirus yaqhipachax inas ch'uqxatak amuyasiskarakstana, jiwasanakaxa uñatatasxañän saraktan. Akankarakiwa hermano Santos, jupampiw arxat'arakiñän, hermano Santos Vila. Kamisaki, arumt'asiñän, aski jayp'ukipan walik purt'anta, hermano, micrófono amirasuma. Kamisaki, hermano. Bien, muchas gracias, hermana Carla, en primer lugar. Jallalla, hermano. Mä jach'a arumtäwi, desde la cuna de los Ponchos Rojos, ¿no? Kawkhantixa provincia Omasuyos. Aksa tuqitpacha, en calidad de ex ejecutivo provincial de los Ponchos Rojos, ukhamaraki actual mä cargo apxaruskaraktwa, khaysa Central Agraria Cantón Tari uksa tuqina. Walik. Arumt'añ munsma, hermana Carla, kunjamatixa jichhüruxa amtasiwayi, Día del Indio, ukhamaraki mä ch'akuntäwi jichhürux utjawayäna, mä jichhürjama, kawkhantixa khaysa localidad de Warisata uksa tuqina primer escuela indígena. Aksama, pä jilanakarusa arumt'añ munaraktwa, ukhamarusa 41 centrales agrarias de la provincia Omasuyos, 20 provincias del departamento de La Paz, ukhamaraki kawknirinakatixa nayan gestionajan trabajawaykäna 2019, 21, ayka jilanakar arumt'awañ munta. Kunata kullaka, porque uñjawayxtanwa. Uka pachanakaxa kullaka mä juk'itxa wali sufriñänwa. Golpe de Estado, ukanakwa, ukaxa, jiwasaxa uñjawaytan. Pero ukhatsti departamento de La Paz mä wawakiw sarxaruna. Nanakasa nivel 20 ejecutivos provinciales, a la cabeza de nuestro jichha ex ejecutivo departamentalaxiwa, y jallallt'apuntu al hermano Pedro Laruta Uruchi. Jupa jilaxa wali ch'ullqhimpi sarxaruna y nanakasti juparu yanapt'apxayät, apoyo, sabiduría, inteligencia, nivel 20 ejecutivos provinciales. Aykamakipana, kullaka, jichhürunaka uñjawaytan. Tupac Katari. Mä juk'ita, naya wali chuyma ust'atätwa kullaka. Kunata, no sé, aka autoridadnakaxa actual en ejercicio sañäni, pasirikiw apasiwayki, aka pä phaxsi, chhaw pä phaxsiski, jichhürumpiw pä phaxsiski. Entonces, mä congreso ordinario departamental apasiwayi, janiw pä phaxsis durawaykiti. Kunas kamachpacha. Yo creo que jichha tiempo, jóvenes sañäni, autoridadnaka orgánicamente cantonapat elegt'asinipxi, purt'ayanipxi congresoru, pero q'al t'unjawayapxi, uka jan walikiti. Respetox utjañapawa kullaka Carla, orgánico paltan jiwasaxa. Pero lamentablemente, yo creo que aka autoridadnakaxa ratukiw aljantasxapxi. Gobierno central, uksa tuqiru, qhanaki kunas parlaña. Jiwaytanixa, jiwayasipkitani. Porque uñjawaytaw kullaka Carla, jumas puriniwaytaw Achacachi markaru. Bloqueonakampi sarantan, cabildonak lurawaytan. Jichhax khitis ukarux aljantasiwayixa, jichha Central Obrera Boliviana, jichhakamaskiwa. Uka janiw hermano sañas phinq'aspa uka señor Huarachi. Ukaxay, nayraqatxa pantal jalaqtayasiwayachix. Ukatxay de facto mantawayixa señora Yanine Áñez. Ukampix atipjayasiwaytanxa, por culpa de Central Obrera Boliviana. Jichhaxa, jallq'anaqtarakixa, con el gobierno actual, Luis Arce Catacora. Hay veces wali lamentañjamaw kullaka, ukatwa nayaxa, Mayt'awayirista, jichhaxa, aka departamento de La Paz, uksa tuqin utjawayixa, pä departamental. Uno orgánico, otro chuto. Mä utamanqhan jist'ant'asisa posicionasip, kawkhansa uka utjpacha. Sí, jupanakatima sum amuyt'apchixa, maynis phallawaychixa, kunats inmediatamente mä ampliado departamental emergencia jan apaypacha, y ukanwa basex decidiwayxaspana, mä comité ad hoc utt'asiwayxaspana. Qhanaxiwa, gobiernor alkatawaychi, alayasiwayxchi, provincia Murillo, uksa jilanakaxa. Kamsawayapxischax, Umasuyuxa, q'al jawq'xapxitu. Janiw ukhamäkit, kullaka. Ukat nayaxa wali coleratätwa, porque en calidad de ex ejecutivo provincial, jichha actual ejercicionkaskiwa uka ejecutivo provincial. Namp saykatt'asispa. Mä bloqueos kunas utjaspa. Jupat nayraqat misttaspa, janwa Umasuyus nayraqat misttapxä. Janiw alawaskti. Lo que es, tiene que ser, hermano. Ukaw wali llakiskäña, kullaka Carla. Ukatwa jichhürus nayaxa purt'aniwayta, jallallt'awayaraktwa, kawknirnakatixa, uka pachaxa, sufriwaytan mä golpe de estadompixa, uka jilanakaxa, wali ch'amampi saykatawayata. Cha ukax kawkhankis. Yaqha departamentonakax kamsistuscha. Yo creo que reflexionañapaw aka waynanakaxa. De una vez, maynixa jawsayaskaraki, maynixa jawsayaskaraki. Khitirus obedecxani autoridades orgánicamente elegidos de 20 provincias. Ukaw wali llakkaya, kullaka, hay vecesaxa inamayjamakiwa luchawaytan, democracia recuperawaytan. Pero aka gobierno centralasa totalmente q'al mal quedayawaytux, kullaka. Chaxa, a ver, janiw combustible utjkiti, dolarasa janiraki utjiti. Chas, walja manuxtanwas, aykhamrak sapxaraki. Diputados uksa tuqinakan. Nayra pachanakax juk'a manukiw utjäna, chaxa peorjamakixiwa, kullaka Carla. Ukanak amuyt'asiñäni, hermanos ex autoridades. Mä pita aka waynanakaru, yo creo que mä jalón de orejawa churaña. Jinchut jït'añawa, ukxata inas ist'asipchispa. Aykanakamp nayax jumaru arxat'añ munsma, hermana Carla, y ukxarusti sañ munaraktwa. CSUTCB, la Confederación Sindical Única de Trabajadores Campesinos de Bolivia. Jupaxa Tupac Katari, uka wawanakar arxatirichixay. Cha khitimpirak jalq'anaqtawayxisti. Janipuni akch'as walikiti. Ukanakawa, kullaka, wali colerañjamawa, hermanos y hermanas, ex autoridades, yo creo que sayt'asiñäni mä wawaki, mayampi janiwa pasiri kunjamatixa gobiernos centrales, sañäni, nayra pacha apnaqawayänaxa Banzer, Gonzalo Sánchez de Lozada, aykhama sufksnati. Ukna ist'awayañ munta, kullaka Carla. Walik, walik, hermano Santos, ukhamat purt'aniwayta arxat'iri aka, ñamakisma k'ita t'aqanuqt'äwinakaw utjaway qhipa urunakana, aka Federación Departamental de Tupac Katari uksa taypina. Llakisiñjamakiw yaqhipachax akhamat ist'asa, pueblos indígenas originarios jichhür amt'askipana, día del agosto, jistanwa, día de la revolución agraria. Wakisiw mayacht'asipxañanakasa, akham t'aqanaktaw sarnaqaskañäni, afín al gobierno, afín al otro gobierno, afín a la gobernación, afín a la alcaldía, janikipuniwaskikit jilanaka kullakanaka, kunapachas jiwaskama amuyt'asiñän, kunapachas jiwaskama mayacht'asxarakiñäni, wali yaqhipachax llakisiñjamaw akhamat sarxarktana, uka kawsanjamaw inas akha diésel, combustible, ukanakas jan utjchiti, porque no tenemos una organización formada bien, jistanwa, thurkatañataki gobierno central taypiru. Aka organizaciones sociales ukanakatim wali, jupanakax qamasampi sartapxaspan ukaxa, jupanakpachaw thurkatapxaspan gobierno central taypiru. ¿Qué está pasando con el dólar? ¿Qué está pasando con diésel, combustibles? ¿Qué está pasando en los mercados? Wali irxatataw, pero hasta el momento anchhitkamasti, janiw khitis arsuwaykiti organizaciones sociales. Parecen cooptados por gobierno nacional o por algunas autoridades gubernamentales. Wali llakisiñjamaw, hermano Santos, akhamata makipasktan Bolivia markasana, sapürunjamawa irxati taqikuna yänaka calles tuqinakana. Khaysa Perú markarus arumt'añän taqpacha, hermanos, hermanas peruanos, khitinakasa khaysa Desaguadero uksa tuqit apanipki, yaqha yänaka jistanwa, comerciantes minoristas, El Alto markan jupanakaw apanipxi khaysa Perú markatxa. Soles ukasti, 1 boliviano ukaxa turksuyxapxiwa, akax 3 bolivianos con, akax jistanwa 3.50, jay ukhamaxaspay, soles. Janipiniw askïkiti, nayrjapachanakaxa, janiw ukhamäkänti, ukataw sapxi, janiw kunas apaniñjamäxit khaysa markata, solesas taqi irxattawayxa, janiw alañjamäxit yänakasa, dólar ch'uxña qullqi irxattatapat. Kawkhankisa, akaxa dólar ch'uxña qullqixa anchhitkamaxa, mercado negro sapxaraki yaqhipanakampi, ukhanxa 12.50, 12 bolivianos, 1 dólar. Wali llakisiñjamaw. Khitis uksa tuqitsi, ¿cuál de nuestras organizaciones sociales hablan? Kawkniris arsu, janiw khitis arskit anchhitkama. Pero si nosotros, jiwasatimxa, organizaciones sociales, CSUTCB, Tupac, Bartolinas, mayakisna ukhaxa, thurkatsnan gobierno nacional ukaruxa, ist'ayasnapï. Pero las bases jiwasanakax janiy kamsañch atipktantix, peor a nosotros no nos van a dejar ingresar, kawkhantix oficinanakapax utji ukhax. Ukaw llakisiñjama, hermano Santos, yaqhipachanakaxa, akhamata inacht'äwinakaw utji sapüruwa, productos ukanakax irxataski canasta familiar uksa taypina, ukampirusa repuestos masüruw choferanaka marxat'askayätan, walipiniw suwiway, janiw alañjamäxiti, pasajes ukakamax janiw jiktxiti, janiw kamachañjamäxisa, sapürun irxataskakiw, dólar ukax irxataskakiw, kamacht'añänis, ukaru jiskt'atax utji, hermano Santos. Chiqpachans ukhampuniskiwa, kullaka Carla, kunjämatix saskta, a ver, kuna maranakasa ukham dólarax irxattawayix. Sinti llakkayaw. Kawknirinakatixa jach'a comercio apnaqapxixa, jupanakax dólarpi apnaqapxix, dólarampi alanipxix, aksarux puriyänxapxi. Chix may turkakipasxixa, qawqhakis bolivianox equivalxix. Uka wali llakkaya, kullaka. Entonces, yo creo que mä juk'ita sañäni CSUTCB, el hermano Lucio Quispe. Jupas reflexionañapawa. El hermano ha hecho, pues, autoridad orgánicamente. Lurawayixa, Federación Departamental lurawayaraki. Pero jichhasti, kuns luraski uka jilaxa. Gobierno, no sé, kamsisna, inas gobierno ikxchi, ay kamsañjamaspaw. Pero tanto nanakax luchawayapta. Uka wali colerañjam, inamayakir luchatawa. Ukatwa masüru o walüru ukhawa, redes sociales uksanakana sarnaqaskaraki de que honorable diputada Zuleima Mamani, ukaxa khaysa provincia Omasuyos circunscripción 15 ayksatawa, jupasa qhana sawayaraki al jilata David Choquehuanca. Jumaxa traicionawaytaw sasin. Pero, no sé, qullqi laykukipun mantxapchi, q'al aka Estado lotejasintak mantxapchi, janiwa khitis arskiti. Entonces, ukanaka wali colerañjama, entonces yo creo que nivel ex autoridades, mayacht'asiñäni, kawknir jilay, yo creo que utjiwa llamadas, ay kamar mä conferencia de prensa mistañawa, y akax uñist'ayañawa mä wali thurumpi arsusisa, janiwa asxarañäkiti. Jiwaystanixa, jiwañäniya, pero wawanakasataki, allchhinakasataki jiwawayañänixa. Na uka arst'awayirista kullaka Carla, y ukxarusti arumt'awayañ munaraktwa a nivel departamento de La Paz, kunalaykutixa mä juk'ita aka fiestas patrias, ukas puriniraki, ukansa lup'ikipapxañäni. Hay vecesaxa machañampixa taqikuns armt'akiraktanwa. Ukawa mä juk'ita jan waliru apayistu, y ukxarusti políticamente q'ala jiwasaruxa t'unjarakstu, maysar maysaru. Ukawa divisionismo apani. Pero nanak gestionan janiw ukax utjkänti. Ukawa wali llakkaya, kullaka Carla, y ukhamarusa arumt'away muntwa kawkhantixa Central Agraria Cantón Tari, uksan nayax yurirïtwa. Entonces, yo creo que qharürur purusa uksanxa mä desfile cívico, aniversario del colegio del núcleo educativo central Tari, aksa tuqirus arumt'awayaraki, tranquiloki past'awayarakiñäni, pero llakkayawa, masurus uñjawaytanwa, jiwaskamakiwa perjudicasiwayaraktan. Uka bloqueonakampixa. Yaqhipaxa banconakamp sarnaqi. Kunaymaniwa, trabajompiw sarnaqaraktan, kullaka Carla. Walik sañäni, hermano Santos, walikpin purt'aniwayta ukhamata arst'irisa, muyt'irisa, ukhamata akxarunakan purt'asinkakitaw, hermano. Muchas gracias por venir. Taqi chuymaw jallallt'awayapxsma purt'anitamata. Jikisiñkam, hermano.